Oota, me teeme hüppe. Aprillikuu viimasel nädalavahetusel toimus Noarotsi poolsaarel Tuksi asula ümbruses naiskodukaitse koormusmatk, mida oma raskusastmelt on isegi võrreldud pitka luurevõistlusega. Kohale saabus 18 võistkonda, kes läksid rajale reede öösel vastu laupäeva ja ega seal armu ei antud. Ööpimeduses tormasid võistlejad rajale. Esimeses kontrollpunktis tuli kaasata ka võistkonna esindaja, kes asetati kanderaamile ja kellele anti kätte paintballi püss ja keda transporditi märklaudadeni, kust võistkonna esindajad pidid kinni silmi tabama märklauda, samal ajal kui võistkonnaliikmed neid koos kanderaamiga õigesse suunda keerasid. Järgmisel päeval, kohe hommikul aavalges, ootas võistlejaid ees paadi ülesanne. Aerud! Punkti ülesandeks on siis paadi komplekteerime vastavalt varustusega, mis on ette nähtud määrustega, ja teatud distantsi läbimine siis paadiga järvel. 2, 1, start! Aega on paati komplekteerida 3 minutit ja 5 minutit on siis aega läbida siis distantsist. Distants on umbes 80 meetrit ühele poole, 80 tagasi, kokku 160 meetrit. Ohutus eelkõige, ütleme niimoodi. Võtke päästevõstid ära, et päästevõstid paati ja kui on võstid paati, Aerud ka. Pärast seda pandi võistlejad proovile laskmisülesandel. Teile ütleme 4 minutilise varu see. Võime relvad ära. Nüüd saab lugeda kõigile ette. Sa ei tea, mis praegu toimus metsas. Siin toimub laskmine relvast M16, mis on modifitseeritud siis sportpüssi padrunitega rõõmsa. Lasevad langevad sihtmärke. Igal ühele on 5 sihtmärki, igale 5. Ideaalist peaks pihta saama, aga see on nii nagu ta on. Seejärel ootas võistlejad rajal ees takistusriba. Mina olen teist puhul hakkama juba vastu võtma tule. Teil on vaja jõge ületada 2 korda. Üks kord kahe köie vahel kõndides ja teine kord siis karabiiniga ennast kätte jõul tõmmates. No, olen üle peaaegu või? Kuule. Ei, peaaegu. Tuleb valitama välja, ma ei saa peaaegu. Palju on veel? Rajale lähevad kõik nagu ja tagasi tulevad väga rõõmsalt. Ei pea või? Ei. Käed, nii ilus. Kui ilm hakkas juba kergelt rappa kiskuma, tas võistlejad ees soo ületamise ülesanne. Tegemist on punktiga, mille nimi on siis soo ületamine. Nii. Võistlejatel on kasutada siis 4 väikest rehvi, 1 suurem rehv. Siis võistlejad peavad 7 ette antud minuti jooksul võimalikult pika vahema trassil läbima. Iga puude, mis nad rehvist mööda astuvad, on miinus 0,5 punkti. Ajaks, mil taevast sadas juba tihedat lund, jõudsid võistlejad kontrollpunkti, kus tuli põlema saada lõkke. Nad peavad selle jubeda ilmaga suutma teha siin tule ülesse. On kohustuslikus vahendiks tuleb kaasas olema pundi peale 1 tulepulk ja metsas kogutud siis lõkkematerjali. Tuleb tule ülesse saama ja seal on nöörid ja see tuli peab põletama nööri läbi selle sisepaeki. See on raske, aga mitte võimatu selle ilmaga. Siis oli veel selline põnev ülesanne nagu meditsiini ülesanne. Naisi ootavad siin, et kannatanu on meil vedelakse metsal ja siis nad peavad elule aitama. Kannatanu on teadvuseta ja alajahtunud. Kutada villased tekid ja kanderaam. Õigemini see kanderina. Sina kolmurgas. Jalad alla poole. Seejärel ootas ees juba lõppujooks. Siit hakkab siis koormusmatka viimane
pingutus. See ei olnud küll väga pikk, aga arvestades, et selleks ajaks olid võistkonnad olnud metsas juba mitte just ööpäeva, aga pea ööpäeva, oli see siiski paras katsumus ja ise äranis. Lisas raskust ka see, et vahepeal oli sellisest kevadesest ilmast saanud tõsine talveilm. Algselt oli planeeritud, et võistkonnad saavad rajal olla kuskil 24 tundi. Aga seoses ilmastikolude väga ekstreemseteks muutumistega tegime peakohtunikuga otsuse, et jätame mõned kontrollpunktid vahele, et säästa võistlejaid, sest tegelikult sellises tormis ja tuules ja lumes ei ole kuigi kerge võistelda.